mina olen Eino. Täna me lähme koprajahile koos Tiiduga ja kõigepealt tutvustaks siis vajalik varustus. Üks olulisemaid asju, et kobrast kraavi pealt kätte saada, oleks siis ripp 6 meetrit. Ja siin juures kõige olulisem terav konks, see peab olema hästi terav. Ja kui ole sellest parajat traati käe pärast, siis tegelikult kolmearvuline kalakonks on isegi tegelikult kõige parem veel. Ja kindlasti katte, et ennast ei ligasta siia peale ja mis siin et kandmisel ta ei oleks segaks, siis topelt traksid, kõps selga ja väga hea. Ja muidugi kõige olulisem asi koprajahi juures relv, millega siis seda koprast surmata. Mina olen küll ise lastud kõik vintraudse relvaga, aga tegelikult kindlasti on ka sileraudne jahipüss on täiesti piisav, sest me laseme hästi ligidalt. Ja väga oluline siin laskmise juures on ka see, et me laseme ligidalt ja enamjagu laskusi on kuskil mitte kaugemal kui 15 meetrit ja sellel kaugusel veel tegelikult meie sihtimispunkt ja kuuli jooksmispunkti vahe võib olla olenevat relvast kuni 5 sentimeetrit. Selle puhul nagu tulebki ligidal laskmise juures natukene üle sihtida. Aga relv on jah, kuidas kellelgi maitse asi. Ja edasi siis võtame kindlasti saag. Kui meil vaja veetakistusi ületada, siis saame alati teha kiirelt omale purde nuga, mis on standard jahivarustus. Kindlasti nöör, milleks iganes. Ja koprajahi ajal harilikult on veel jahe väljas, et õhuksed kindad ei tee üldse paha. Ja samuti tegelikult tihti võib jaht nagu ilise aja peale jääda, siis üks otsmiku lamp kuulub ka väga varustusse ära. Ja siis eriline koprajahi juures tegelikult on väga hea üks hästi suur põtt. Suur just sellepärast, et kobras võib olla väga suur. Ja kui on suurt jahi õnne või hästi jahi õnne, siis võib isegi tabada õhtu jooksul kuni 2 ja mine tea, mõni on ka rohkem saanud. Ja et nad ilusti ära mahuks ja selle ilusti selga saaks võtta ja kindlasti kõik peaks olema, siis võiks olla paar kilekotti ja kui need topelt panna, siis ei määri seda kotti ära. Nii, aga nüüd on meil nagu varustus koos ja ka midagi asume teele. Me oleme esimese rohude kraavi peal ja siiani veel kahjuks ühtegi kobrast näinud ei ole. Nii, nüüd tulid küll ilusti meie poolne põrsed. Ine. Põrsed võivad ka pesas olla pealt. Ja lihtsalt on ise käivad siin selle kraavi kalda peal söömas. Aga ei, põrsed peaks ikka kogu aeg kaasas olema. Kultid paaris ja geenid peavad emmised olema. On ikka juraks.